Wrth gwrthawu synes i roedd yr yrod cyffes neb yn hedfan bri ar ôl curo'r ffrindiau yn hymar cyntaf cwpan nwsmod ganol clas. Dyn Evan a Jordan Pollard a chyfle groesi mae'n gwneud hynny. Y peniad nôl gan Rhys Griffith i lyfio hynny mochwan! A'r bediad campus gan Wen Walters! Ond y bel dros Llinet a Andy Mumford yn rhoi tanegu ar y blaen. Chris Prydam ymlaen at Terry Morgan a chyfle i rydeg at yr amddiffyn a'r bediad da Dan Morris Evans i glirio Jason Bowen ar yr asgell fe yn croesi yn cael ei chlirio gan Gwyrw Mor mor beth ar Mark Pritchard ac ar bediad da gan Wyn Walters Mumford ar ras drwy'r canol yn dod o hyd i follows Mumford i'n parhau ar redyn i'r cwrs I wachod e a gol gampus gan Andy Mumford i ail yn y gêm. Andy Legg a'i fe cornel. Mae Pritchard ar peniad, mae'n dair i Llanelli a'r trwy'n yn ddiogel bethau.